Mae'n 50 mlynedd ers i'r Beatles chwalu, cyn i'r aelodau John, Paul, George a Ringo fynd blaen i arwain gyrfaoedd llwyddiannus eu hunan. Wel, 3 o'n nhw beth bynnag. Sori Ringo. Hyd heddiw, mae'r grŵp Lerpwl yn cael ei ystyried fel y band mwyaf llwyddiannus yn hanes cerddoriaeth, gyda 600 miliwn o recordiau wedi gwerthu ar hyd blynyddoedd. A gan fod fi'n superfan, ac yn Gymro, na i gyflwyno cwpl o gysylltiadau Cymreig sydd gan y grŵp, efo mymryn o puns Cymraeg wedi taflu mewn. Eleanor Rugby, Tristan Shouts, Full on the Hill, Lucy in the Sky with Diamond. Anyway. Mae Lerpwl weithiau'n cael ei gyfeirio at fel prif ddinas Gogledd Cymru, oherwydd nifer y Cymru sydd wedi byw yno. Fe alwir ardal fechan o'r ddinas yn The Welsh Streets, gyda nifer wedi enwi ar ôl trefi Cymraeg, gan gynnwys Stryd Madryn, Stryd Genedigol Ringo Starr. Wrth gwrs, fel Cymru, da ni wlad y gantorion y fri yn ôl ein hanthem, ac yn giamstas ar y system 4 llais fel gewch chi mewn cora. Mae yna sôn mae medriad y Cymru o ganu yn y pubs ar eglwysi lle oedd y Beatles ifanc yn mynychu, oedd mewn welediad cyntelen yn y McCartney i'r syniad o harmoni a galawon cyfoes. Mi oes yr rhain yn datblygu fel yn elfen gryf o caneuon yn nes ymlaen. Pan yn ifanc, roedd Paul a George yn hoff o hitchhiker, ac yr un trip yn benodol, ath y ddau i Harlech. Bosib ar y ffordd, aeth Paul i ymweld â'i fodryb yn bwlch o'r ornent ger Llangollen, rhywle fi oedd yn ymweld yn nifer o weithiau yn ystod i blentyndod. Treulwyd yr rhan fwyaf o'i amser yn Harlech yn jamio fy grŵp lleol o'r enw The Vikings yn selar siop Barbwr, sydd bellach yn siop bapura newydd. Os awn ni mlaen i 1960, roedd John Lennon, wyr John Millward, gwr o'r Hill, a Paul McCartney wedi ffurfio grŵp a fysa'n datblygu i fod yn The Beatles, gyda dyn o'r enw Alan Williams fel manager. Nad oedd Alan Williams yn Gymro ei hun, roedd yn ddisgynydd o Owen Williams, bardd awdur o Wain Fawr, a sgrifennodd y geiriadur Cymraeg. Erbyn gorffennaf 1962, roedd y band ar fi'n hitio'r big time gyda cytundeb recordio ar y gweill. Hyn, so nhw ddim rhy siŵr am ei drymwr Pete Best, ac yn poeni fysa hyn yn effeithio ar ei gallu i gyrraedd yr uchelfannau. Gwnaed y penderfyniad anodd i sacio Pete Best a recriwtio'r drymwr mwy talentog o gwmpas ar y pryd, Ringo Starr. Ylwch, dwi'n dweud pethau neis yn dod o weithiau. Toedd Ringo ddim yn y cyffini ar y pryd, yn Butlins Pwllheli oedd o, yn gweithio o drymwr proffesiynol pan gafodd o'r call-up gan y band, felly dychwelodd o'i Lerpwl cyn gyntaf â phosib gan ymuno'n swyddogol yn mis Awst. Roedd y cwpl o fisoedd nesaf rhai gwallgof i'r Beatles wrth iddy'n saethu amlygrwydd yn y byd pop gyda Beatlemania yn cyddio ym Mhrydain, a oedd yn golygu lot o ferched ifanc yn sgrechian ym mhob man roedd yn y mynd a lefel o fandom gwahanol i unrhyw fath a fuodd erioed cyn y pwynt yma. Dychmygwch Bryn Fawn, so yna 4 ohonyn nhw. Perfformiodd y grŵp mewn cannoedd o gigs yn ystod 2 flynedd nesaf ym Mhrydain, gyda Prestatyn, Rhyl, y Wyddgrug, y Feni a Caerdydd yn ymddangos ar y rhestr. Yn ogystal gigio non-stop ar recordio sengla bachog, serennodd y band yn ei ffilm cyntaf, A Hard Day's Night, a sgrifennwyd gan y Cymro, Alun Owen. Erbyn 1965, roedd y band wedi hen laru ar Beatlemania a'r tŵrio di-ddiwedd, a felly ar y 12 o Ragfyr 1965, daeth ei tŵr dwythau Brydain i ben, gyda perfformiad olaf yn y Capitol Cinema, Caerdydd. Toedd cadw trefn ar y band ddim yn hawdd chwaith, felly diom syndod bod Brian Epstein, manager y grŵp, yn dianc i Bordmeiron ar wyliau'n aml, a prynu bwthyn yno. Lawr y lôn yn Carrog, ger Corwen, bydd Paul draw yn 1968 mwyn mynychu prodas i frawd, Mike McCartney. Yn ystod ei hippie phase yn 1967, teithiodd y band i Fangor mwyn mynychu darlithodd am fyfyrdod gan y Maharishi, nid y band. Tra'n aros yn y coleg normal yno, derbyniodd y grŵp neges i fod ei rheolwr Brian Epstein a gafodd ei grybwyll yn gynharach wedi marw o overdose cyffuria. Mae'n bosib bod Epstein wedi ceisio cymryd i fywyd ei hun, ond fel da ni gyd yn gwybod, Epstein didn't kill himself. Epstein di hwnna de. Erbyn diwedd y 60au, trodd y band i sylw at ffurfio label cerddoriaeth ei hunan o'r enw Apple, a roedd yn eiddgar i ddechrau seinio artistiad newydd. Un o'r artistiad cyntaf oedd ei dewis oedd y gantores Mary Hopkin, Cymraes o Bontardawe, a oedd gan brofiad o ryddhau cynnyrch yn yr iaith Gymraeg. Fe sgoriodd hi number 1 o'i sengl hynod boblogaidd Those Were the Days yn 1968. Yn dilyn chwalu'r grŵp yn 1970, symudodd John a'i wraig Yoko i Efrog Newydd lle byddai'n byw'r bywyd tawel. Yn anffodus, ni barodd hyn. Cafodd John ei saethu'n farw gan unigolyn gwallgo tu allan i'w gartref yn 1980. Roedd ei fab Julian yn byw yn Rhuthun ar y pryd. Roedd sôn bod John yn hiraethus am Brydain cyn ei farwolaeth, ac yn meddwl symud yn ôl rhyw ben i fyw ar fferm yng nghefn gwlad Cymru, ond ni gafodd erioed y cyfle. Swnio fel lyrics tu ar y mynydd i fi. Nawn ni orffen ar dopic mwy jolly. Nawn ni sôn am y band Cymraeg Super Furry Animals. Ar ei album Rings Around the World, ymddangosodd Scouser ei tenwog i groi seleri a moron yn y cefndir ar un o'r traciau Respectable to the Respectable, a Paul McCartney oedd hwnnw. I think he's turned up one of the greatest performances of his recent career, meddai Griff Rhys, sydd digon teg. Anyway, gobeithio bod chi gyd wedi mwynhau a wedi dysgu wbeth newydd o werth. Diolch am wrando, a welwn ni chi rhywbeth eto.